Kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan. Ya nasa. Sagradong Puso nang Jesus, kalinis-linisan a puso nang Maria, patulunan ning Apostol Santiago, manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan, a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus. Karing mialiwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak a daralan kasakitan, pauli na ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ning Kalinis-linisan. Talakad tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ning Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Peyabak ku kekatamu ngan, yabe tala pu kening panalangin tamu rening makatuking kayaduanan. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Guevara and Granda family, Andrade, Karen, and Cady David, Annalisa Martin, Cheryl Dimalanta, Chona Navarro, Tony Mercado, Fontanos family, Glessy and Jerome, Joe Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Rivian James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Winsel and Jasmine Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Ronnie Zapanta, Jenber Daaca, Carl Swing, Andrea Katakutan, Princess Ortiz, Aaron Ocampo, Aaron Trinidad, Clara Garcia, Nila Mercado, Kyra Dayrit, Arlene Manansala, Antonio Luna, Betty Perez, Ariel and Daisy de los Reyes, Pedro and Juliana Salonga, Aaron, Iris, Cristel, and Hazel de los Reyes, Iza Ronquillo, Lilia Isip, Cindy and Dexter Isip, Ruel and Marides Calvi, Ruel and Carmen Bautista, Angel and Ines Gosum, Richard and Janet Rivera, Lucia Serrano, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Malit, Joel and Agnes Santos, Uzi Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Leng and Biling Santos, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remedio, Ronel Isa Ocampo, Randy Magtoto, Hermisa and Andrew Maninang, John Paul and Catherine Maninang, Rudy and Sylvia David, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Ginto, Victor and Susana David, Fatima Judith Rueso, Marlon and Marwin Evangelista, Attorney and Mrs. Boy Aquino, Beng Mendoza, Ronel, Sheena, Laika, and Randy, Pepito Sanchez, Jankel Manabat, Edison Calma, Camille Suva, Margel Giao, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Cuenco Borlongan family, Adolfo Garcia, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Jensen and Carmina David, Emelita and Carmelino Manila, Jenica Minea, Crystal Micaela, Clark Jacob David, Roy and Remy Between, Mark, Jenny, and Sky Between, JJ and Charmaine Between, Romeo and Mercy Ocampo, Rod and Eileen Ocampo, Albert and Michelle Gonzalez, Jeff and Dorothy Valerio, Minette and Nathaniel Kayanan, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Kennard, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nerio Tantenco, Erit Duech, Santiago Pangan and Paharin family, Rosario Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Edwin Gasa, Marilu Abuda, Renato Gasa, Aquino Marcelo family, Jel Gosyoko, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Sikat Almario family, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Ando and Josie Giao, Mike and Elena Endigado, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Zach and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Edgar Gatus, Ireneo Canlas, Redson Euro Valencia, Erlinda Castro, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Paulo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Mon and Mai Tingson, Shanika and Rans Steven Juanito, Aurora Sunglao, Emiliano and Fe Tingson, Benedict and Ann Sahagun, Maxi, Brent, Gilbert and Len Gasa, Lay, Angelo, Bella, Chris or Ashley Sunglao, Lisa Cadiz. Para king makapasubaling kayadwanan di John Paulo, Ralph Malcolm, Edgar and Joan David, Manuel Credo, Bel Cabal, Grace Kayanan, Edita, Karen, Christine, and Mikey Bernard, Renato Ocampo, Adoracion and Vicente Nulud, Enrico Madamba, Crisel Pangilinan, Rowena Uy, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Marichelle Cruz, Adelma Evangelista, Yuan Joseco, Yuna Joseco, Iber Ocampo, Charlotte Kin Yuson, Angelo Castro, Ryan and Cathy Ocampo, Bella and Winnie Flores, Eugene, Cindy and EJ Garcia, Eddie, Seni and Cleo Romias, Ador and Glenda Valencia, Pinas Mendoza, Florencia Di Malanta, Glenmar and Evelyn Mendoza, George and Ruth Simeon, Bong and Katri Lagman, Marcia Simeon Senior, Felix and Ellie Dizon, Judy Simeon, Fel and Rosing Bautista, Lito and Edel Pintor, Boy and Aning Tungul, Edric Dabu, Jay and Liana Mendoza, June and Andy Malanta, John and Lady Malanta, Donald Agabao, Rancheli Roma, Regina Nulud, Lisandro Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Elmer Cherry Garrett and Oniel Ocampo, Pilar Ocampo, Francis Joy Ocampo, Maxen Chua, Fidel and Puring Mendoza, Roslyn May Between, Ofelia Mendoza, Edgardo Gasa, Kayanan family, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, Rico, Bessie and Chen Chen Dueñas, Brian and Brenda, Kobe and Cart Manlutak, BJ, Dali, Martin, Sofia and Vangie Manlutak, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, John Saint Paul, June Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Tristan and Chesalin Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Alfredo Jr., John Alfred and April Kayanan, Clarice Remio and Clarita Serrano, Cheryl Mendoza, Maria Josette Villanueva, Con and Nelson Parbo Jr., Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Reggie Calma, Nel, Arlene and Perdi Nuki, Jay and Tay Ocampo, Leo and Ruth Ann Manlutak, George and Marlene Hinco, Randy Kayanan, Jason Reyes, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle Justin Hinco, Mark Henner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatus, Aldrian Kayanan, Aaron Kayanan, Michelle Rivera, Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Adrian Malbar, Jonel Alvarez, Brian Datu, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Les Apimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule. Para king malagwang kapaldanan di Jasmine Koge, Mauricio Panaligan, Luciano Canlas, Lutgardo de Leon, Fernando Giao, Carlin and Luan Dizon, Antonio Baloyot, Rogelio and Bienvenida Galingo, Miggy and Madi Tamayo, Fe Sipin, Marife Sason, Renita Roman, Dennis Roman, Jonah Bakay, Andy and Mario Gatus, Norma Casica, Federico Sabado, Rogelio Sambat, Rubil Sambat family, Angelita Dabu, Eduardo, Clarita, Erlinda Flores, Rick and Nelia Asidillo, Cristino Chris and family, Evangeline Santos, Alberto Roque, Flora Tambalo, Aiden and Julian Borlongan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Herminia Bedrijo, Maricar K. Antona, Nenita Cangco, Rodolfo de la Cruz, Marcia Hiao, John Sebastian, Kim Jacob Soriano, Bong Minaves, Jinky Cunanan, Janet Dimabuyu, Susan Pamintuan, Andrew Gonzalez, Epifania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Reynaldo David, Clarissa Tayag, Joe Tantenco, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Con and Nelson Parvo Jr., Titus Parvo, Romeo Jordan Alonso, Nerissa Reyes, David family, Catalina David, Marcelina Layog, Rosario Dayrit, Theodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Ricardo Cortez, Vicente and Juanita Regala, Billie Jean Pineda, Emily Nunag, Helen Bocolos, Brigida Lansang, Chris and May David, Rodelberto Bautista, Raymar Manlutak, Arsenia Josie, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Jesus Kayanan, Sining Tarok, Ramil Manlutak, Clarita Gosum, Alicia Paras, Aida Misa, Maria Giao, George Torres, Fernando Danganan, Irene Kiambao, Aprilin Antonio, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Keith Villa, Orit Obstin, Jordana Mizzetti, Alfonso Noki, Clarita Noki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina de Leon, Noel Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Yoli Tayag. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jose Nicolas, Gliceria Mariano, Albertini Rosario, Dolores Giao, Perla Velasco, Alberto Mendoza Sr., Aurora Juana, Florentino, Felisa, Danilo, Carmencita Takbad, Bobet Salonga, Ramon, Susana, Enrique Guana, Margarita, Ruperto, Ruperto Sr., Eufrasia, Willie Marcial, Apolonia, Raimundo, Leonila, Cristina, Marcelo, Maria, Gregorio, Juana, Apolinario, Olga, Eduardo, Fernando, Celerina, Angel, Maria Luisa, Elendrino, Martin, Epifania, Nelson, Conrado, Lazara, Jesus, Romel, Manabat, Filomeno, Kayanan, Roberto, Florencia, Albert, Sami, Marina, Gina, Lorenzo, Vicente, Virginia, Avelino, Antonia, Felix Sr., Norma Rodriguez, Jimmy, Juanito, Emerenciana, Teresita, Apolinaria, Micaela, Maria Lona, Antonio, Meli, Junior Lumanog, Dolores, Eduardo, Virgencita, Helen, Jose, Salvadora, Anita, Rolly, Feliciano, Francisca, Fortunata, Bienventuranga, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Guillermo, Rosario, Roel, Joel, Angel, Alodia, Renato, Lucia, Christopher, Renz, Pablo, Josefina, Jasper, Charles, Benjamin, Romualdi, Darwin, Bernadette, Cristita, Bienvenido, Remedios, Clara, Alejandro, Carlos, Alberto, Rosario, Corazon, Jurado, Resting, Carling, Berting, Rosario, Oscar, Alistair, Sunrise, Edwin, Benjamin, Concordia, Nicolas, Alberto, Rosario, Glenn, Romer, Romer Jr., Maria, Veronica, Eufronio, Eustaquia, Victoria, Pablo, Juanito, Victor, Josefa, Severino, Fernando, Isha, Carlos, Feliciano, Beth, Cynthia, Lourdes, Rafael, Montana, Rima, Rona, Eddie, Marlene, Edsel, Noel, Teresita, Leonardo Sr., Milagros, Raul, Arsenio, Ignacio, Pasencia, Benjamin, Jennifer, Basilio, Juana, Escolastica, Maximo, Raymunda, Michael, Daniel, Pablo, Noel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Rosario, Elidia, Fermin, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Ben, Teresita, Eric, Roque, Cristeta, Maria Teresa and Antonio, Chris, Adelaida, Paquito, Herminia, Trinidad, Crisanto, Paula, Roberto, Jenalyn, Sardonica, Juana, Vicente, Alfredo, Pedro, Rogelio, Regina, Antonio, Baby Clark, Rosie, Jesus, Ben, Milagros, Renz, Raul, Rosalina, Pedro, Paula, Rico, Hilario Sr., Hilario Jr., Carmelita, Francisco Senior, Carlito, Miguel, Pasencia, Annie and John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbelina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Angie, Kelvin, Ben, Alejandro, Lourdes, Eduardo, Mariano, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Roylan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Rafi, Randy, Shirley, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Parasing, Adoracion, Rose, Ruben Senior, Ernesto, Alfonso, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Robelito, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Fulgencio, Baby, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Victoriano, Rosario, Diosdado, Avelina, Victoria, Ireneo, Dominica, David, Martin, Jeronimo, Pablo, Victor, Guillerma, Odimar, Bonifacio, Rey, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Presentacion, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Gaudencio, Florencia, Pasencia, Paulina, Efleda, Flora, Feliciana, Nolasco, Mendoza, Feliciano, Rosario, Miggy Mendoza, Celso Santos, Gordon Reynolds, Alberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Erlinda, Hermihilda, Jacinta, Leonora, Juan, Amelia, Fermin, Angel, Lodia, Milagros, Dolores, Felipe Torres, Dolores Giao, at Emily Malyari. At ding meyangu bie tang kapatad king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Ginu, taung pakasuku, bayung panimanman karing bulag pagkalub na, taung mengalugmug, bibiayan kapanayan ka, taung mapaturiran kaya la kaluguran. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Pagringwanan naman ing taung dayuan, e balut mengulila kayang antabayanan, e makasalanan kaya namang e palian, Ginu ya maritamu ang aking kapiganan. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Nung la ding manalig king Ginung keyang Dios, ing katapatan na king alang angga managlus, ing mealikus na at danan nong katuliran, karing taung danupan babie ne ing pamangan. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Pupunas ing Ginu, taung pakasukul, bayung panimanman karing bulag pagkalub na, taung mengalugmug, bibiayan kapanayan ka, taung makaturiran kaya la kaluguran. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Pamingwan ya naman ing taung dayuan, e balut mengulila kayang antabayanan, e makasalanan kaya namang e palian, Ginu ya maritamu ang aking kapiganan. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. Lalit ka king Ginu, lalit ka king Ginu, makakapagsian na la ding kalulu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kakulangan, ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, patawaran mu kami neng magbulag-bulagan kami king metung at metung. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesucristo, palawakan mu ing kekaming panimanman ban akit mi ing mayap karing eganaganang bage. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, saupan mu kami at antabayanan, ba ming parating akakit ing grasya mu para kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, uli ning maragul mung ligaya. Ing Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ing Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu ing panalangin mi. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kabung ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, kapayapan karing taung kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, kapayapan karing taung kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a mabie, pagkaluban mu keng sapat a panimanman, manakit king pamangailangan ding taung daraing king kaplas ning lub da, at king katahimikan daralan kasakitan, ban ayatad mi karela ing pakayap mung lugud. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, Dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memelen na. Tinabus na la ring sablang mitagan. Iuli ku lang ibat king norting labuad, at tipunan ibat karing sikoti ning yatu. Datang lang kayabe ra ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikiak lang datang ding taung kanakung pinili. Manalangin la kabang kaku lang tatayran. Tayran ku la karing sibul ning danum, karing patag a dalan, ban e la misakab. Uling anti kung tatang para king Israel at ing Efraim, ing kanakung pangane. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit. Ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mangalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupul la. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, Magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mitula, e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ning ya mismu atin yang miyayaliwang kaynan, malyari yang makirame karing alang balu at karing milisya king dalan. Pauli na ning ya mismu maina ya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na mung kaburian. Ing Dios ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman i Kristo e na binye king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote. Nune tinggap na iti king Dios a sinabi keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabian na naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Jesucristo, ing kekatang Talapagligtas, pinawi na na ing kamatayan at pigdala na katang bie kapamilatan ning keyang ebanghelyu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Anyang mamako ne i Jesus ibat Jerico, kambe da ring kayang alagad ampon dakal a tau, ing metung a lalaking bulag, i Bartimeo, a anak nang Timeo, makalukluk yang magpalimus lele ning dalan. Anyang dimdam na king i Jesus ning Nazaret lalabas ya, migmula yang kinulisak, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Dapot binawal de ring dakal at inutus da king manahimik ya. Dapot lalu na pang sikan ing suala na, ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Tinuknang ya i Jesus at sinabi na, "Ausan ye." Anya inaus de ing bulag, "Magsaya ka," ngara kaya, "talakad ka, uling payaus na ka ning Ginu." Belugse ne ing bulag ing kayang balabal, paluksu yang tinalakad, at linapit ya kang Jesus. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing buri mung daptan ku para keka?" Nganang mekibat ning bulag, "Maestro, buri ku pu manakit ku sanang pasibayu." Nganang Jesus, "Dale, mako na ka, uli na ning kekang kasalpantayanan, kinayap ka." Kanita mu rin menakit ya at tikyan ne i Jesus king dalan. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Adwa mu pung bage, bayu ta magumpisa. Mumunan dili kasuelu ku pu, darakal ta na pung sisimba. At sana tuloy-tuloy na pu ini anggang Pasku, na malaya ta nang makasimba, makalual karing pibale-bale tamu. Kadwa na pu nita, pasalamat ku kekayu. Pasalamat ku, didinan da kong mayap a oras. Uling alang mete ining milabas a paruminggu. Palakpakan tayu pu sarili tamu. Mipainawa ku pu, alang makai mete. Atin mapilan la mu pu, e na kalupa dati, atlu, lima ing aldo, mag-umpisa Lunes anggang Sabadu. Ngeni pu, pilan la mu pu. Okay. Ing ebanghelyo tamu pu ngeni, ibat ya kang San Marco, chapter 10, verses 46 to 52. Kuwentu ne pu ning metung a bulag, i Bartimeo. Pero ing amanuan na pu, buri nang tutukan ning Ginu, wa pin ini. Ating mas maygit kesa ketang bulag na e manakit, na mas bulag kareta, at iti ing bulag na e mamansin, e mamatu, at e na akakit ing katutuan king arapan na. Deta pu, ilang buri nang tagkilan ning Ginu ngening Domingo. Atin ku pung metung kuwentu at karanasan kekayu. Anya pung me-stroke ku, na balu, mga maygit nang 10 banua ing milabas, migpainawa ku pu, at ala kung assignment. So, migbakasyun ku pu, kayabe nang ma ku, na maka-wheelchair na kanita, kening bale nang wali ku king Greenfields. Exclusive ya pung subdivision ita, gulut na ning Central Bank keni pu king Sindalan. Adwa-adwa la ring guardia, atin pang metung lilibut a guardia, at e ka basta-basta milub king subdivision a ita, nung e na balu ning guardia, e da balu retang pupuntan mu. At neng kayi pu maglakad ku karin, potang maglakad ku padurut na ning subdivision, ala kung akakit. Akasara la gate, ampon pasbul deng bale. Then mung akakit ku reng ipus da. Mandikut. Alang ka, iting kang akit lumwal kotse, lumwal ya, potang gatpanapun, kotse ne naman, mibalik kareng pibale-bale. Minsan pu ining keng gulut ku, tauli ku nang abalu. Kilala ke pala at kakaluguran, keta pang minuna kung parokya. Kenyang gulut mi mismu. At malapit ku pu kaya, uling inanak ku rening adwa nang babaing mangalati. Minsan abak tinext na ku, ngana, "Among," ngana, "misiping kata palang bale. Obat e ta man mikit, ngana. Balamu i Bartimeong gugulisak. Oy, atyu ku keni. Ano makanyan? Mipakaili ku pu ketang text na, ngaku. Wa pin, ngaku makanyan. Pero balu mu, balang bengi, lalon ko kuartu reng inanak ku. Istung ikit kong makasindi sulu, balu kung miyuli nong masalese. Neng abak dumalan ku kekayung para mag-jogging, akit kung makasara ko pa, painawa la pa rening kakaluguran ku. Pero nung libre ko ngening bengi, aku kaya, lumipat kami keng aduang maku at magapunan ke kekayu. E ka magsadyang special. Ane, katula pu, mekiba, ay, upu mu, upu mu, munta kayu, munta kayu. So, pangabengi pu, ikit ke i maku, maka-wheelchair ya. Linipat kami mu. Minta ke gulut bale, kaybat pepaluban da kami keta karela. Ikit ke ing bale la, de santing, Diyos ko, marmol ya ngan, pati eran, marmol. Kaybat mengan ke pu, lala ma, e ku man pepasadyang dakal, barbecue mu ing sidya ra. Kaybat itang panganay nang anak babai, na talagang inanak ku, pigluto na ke pung dessert. Kaybat itang bunsu nang babai, inanak ya naman, migpiano ya para kekami, kaybat ming mengan. Mipagkwentuhan ke pu, nakakarakal kwentuhan, and then bayu ke mako, atin yang binye kanaku. Adwa lang litratu ku, na balaku mawawala na. Akalinuan kung binye ko pala kaya, paparagul ku la, uling ing katuangan na, photographer ya pu. So, kanita no pa, pila nang banua ita, kanita no pa binye kanaku, pero karagul, itang litratu ku nyang me-ordain ku, ampo nyang, anyang makalwal ku seminaryo. Binye no kanaku pu, mga swelo. Minuli ke pung makung maili kami, balamu mitsupan keng preskung hangin, anyang linwal kami, at ikit mi ya ining siping ming bale. Ing kaya pu, e tamu mu mamansin or e tamu apapansin. I Bartimeo, palage ku, e ne man talaga bulag. Magpalimus ya keng lele dalan, baka ring tau paldak-paldakan de mu, gugulisakan de, palelen de, e de man pansin siguru. Anya kinulisak ya, "Ginu, malunus ka kanaku. Ginu, malunus ka kanaku." Anyang dimdam neng Jesus, ausan ye, palapitan ye, ngana. Nugse ne ing balabal na, paluksu yang memulai keng asu kang Jesus, uling e ne man talaga bulag. Anyang inaus ne ning Ginu, ausan ye, ngana. Palage ku pu, mebendisyunan ne at meulu ne. Uling for the first time, atin taung memansin at minaus kaya. Ita ngan pu neng kay king bie, mengari tang bulag, kukulisak king metung at metung, "Hoy, malunus ko kanaku, atyu ku keni, pansinan yu na ku man. Atuan yu na ku man." Ita ngan pu. Balu ye pu i Steve Jobs, menimbento keng iPhone. Sikat ya buung yatu, balu de ngan. Basta tatalan iPhone, balu de i Steve Jobs. Mika-cancer ya pu keng ate, at mete ya, e karanun mete. Bayu ya mete, mengontrata yang metung manunulat. Ngana kening manunulat, "Buri kung ikuwentu me ing bie ku king yatu." Ngana ning manunulat, "E na kailangan, sikat na ka buung yatu, balu da ka, kilala da ka buung yatu," ngana. Ibat mekibat ya pu i Steve Jobs, ngana, "Ba da kung akilala ding anak ku." E de akakit at akikilala ding sarili nang anak. Anya pasulat ne ing kuwentu na. Atin ku pung metung pang kakaluguran, ka-text ke pu. Minsan mig-text ya, ngana, "Among parati katang mag-text, pero e ta na mikit. Balamu merayu na ka," ngana. "Balamu e da na ka kilala. E da na ka a-reach," ngana. "Makwalta na ka," ngana. Itang kanyan. Metula ku pu, melungkut ku ketang text na. E kay bala tamu, ing text sapat ne? E ta balu, aliwa pala ing text kailangan da, ing pansin tamu yang kailangan da. Ing kay ring anak tamu, bala tamu, maswelu la lang didinan talang bakal, didinan talang pera. Pero ing kay aliwa ita ing kailangan da. Ing atensyon tamu, ing panahun tamu, yang kailangan da pala. Ima ku nyang abe ke pu, bala ku didinan keng pamangan, didinan keng pera, bala ku maswelu ne. Dita kakakit ku aliwa pala ita ing kailangan na. Kailangan na ing luklukan keng saguli at pakiramdaman detang kwentu nang paulit-ulit namu. Kailangan tayang pansinan, atuan ing metung at metung. Ba tamung lubusan makikilala at abalu taya talaga ing sitwasyun ning balang metung kekatamu. Neng kai mumisip ku ampo magtaka ku. O ba't ating taung makiburi kang makoy? E ku pu aintindian. Ikaming denasan mi ing martial law for 20 years. Ikayung mamag-abroad la ring familia yu, uling migkasakit la, uling penako nang makoy, ing pera tamu, anyang makalukluk ya. Na anggang ngeni babayaran yu. E ku aintindian, o ba't yang buri da? E da akakit ing kalaraman ampong pamangurakut gewa na ning familia dang arene, at ya pang buri dang iboto. E kai pu isipan ku, mengari lang Bartimeong bulag keng lele na ning dalan. E kadaliwan siguru i makoy ing buri da. E kad mamaus la kekatamu, hoy, pansinan yu na ke man. Atin kami naman kwentu. Atin kami naman pamiisip, ikaming makalele keni. Atin ku pung ikit video minsan, aku ya diya mu pu, balamu short film. Mikiskisan la reng aduang saken. E man megalus, misiksikan la mu. Piklat do ring driver deng awang da, mipanuldu la ampong mipanagkas la. Kaybat atnu kamuang mekona. Kaybat ating aduang mamalengke, misapungan la ring bag da. Miyugse ing dalanan ning metung. Aru, managkas yang palmura ne ining mekasapung kaya, inisnab ne ining mekasapung kaya, likwan neng mamalmura mu naman, at mikawani lang makatas ing kile da. Misapungan la ring aduang tau king dalan, talaga memagpag lang memanagkas. Saka la buisit miglakad king pupuntan da. Kaybat, aduang anak malati, pupulay la, misapung la, miragsa la. Katalakad da rening anak, kelian de ing metung at metung, at saka la mikaul at masaya lang meko. Ngana nitang video, nung sanang anti tang anak, mipanatu, mikakaul, balangkay, mas masaya, mas payapa ya ing yatu. Di ba? Ngana pin pu ning paboritu yung mang-aawit, Jose Mari Chan, aliwa pu itang Christmas in Our Hearts. Aliwa pu ita, makasawa nita. Ngana migkanta minsan, "Can we just stop and talk a while, get to know each other? Who are we to know?" E tatuk nang saguli, miluklukan kata, at mipagkwentuhan kata. Maneng ali, mamaligwa ta, mamaligwa, atin tang deadline makanyan, atin tang arapan makanyan, atin tang gawan makanyan, atin makanyan. E mayaring gagawan yu. E mayari. Balangkay pu, miluklukan tamu, ampon mipagkwentuhan. Or lawen taya saguli ing metung at metung. Pati tanang mayari. Amen pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung makisabi kaya, Ginu, pasalan mu ing panimanman mi. Itangan pu. Ginu, pasalan mu ing panimanman mi. Ginu, lawan mo ring mata ning anak a mibubuklat king bie. Lawan mo ring matang mitmung kapanaligan karing sasalpantaya king kekang paintungul, at katmuan mo king kekang sala, nga tamung manalangin. Ginu, pasalan mo ring panimanman mi. Lawan mu ing saya ring matang biasang lugud. Lawan mo ring matang milako ningning pauli ning sama, ding bigu, at nga tamung manalangin. Ginu, pasalan mo ring mata mi. Lawan mo ring malungkut dang mata ring daralan kasakitan. Lawan mo ring mata ring alang bie, ding bulag, at nga tamung manalangin. Ginu, pasalan mo ring mata mi. Lawan mo ding mata ring ala nang pag-asang sinuku king bie. Lawan mu ing api karing mata ring manatiling magkapilit, at nga tamung manalangin. Ginu, pasalan mo ring mata mi. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Kong Vicente at ing Honor Serrano, king karelang 50th wedding anniversary. Na sana bendisyunan no ning Ginu ing karelang familia at ing karelang pamikalugud. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Alma Vitug, Felisa Tarine, Cleopatra Torres, Archie Garcia, Simon Quezon, Isha Manlutak, Jeff Gintu, Tony Sahagun, Mar Vincent Navarro, Celestine Dion Soriano, Lottie Ann Anderson, Jerry Dumawal, Arnold John Sales, Juanito Sunglao, Brent McLauren Sahagun, Norma Cruz, ampo i Pauline Serrano. At para pu king kapasalamatan da reng Songco family, Roberto and Mila Gozum, para karing intensyon nang Doktora Leleng Santiago, i Franzel, i Torno, i Apol Nulud, para pu king payapa dang pamaglakbe ri JL David at ing kayang familia, Roderick at Ronald Nulud, at para pu karing kapatad tamung masakit, i Kali Dennis Lamera, Attorney Dante David, ampo i Toy Pekson. At para pu king kapayapan ding kaladua ra ri Apung Estang de los Santos, Jesus Tayag, Priscilla Aguilar, Ramon Ricafort Jr., JC Drenz, Gertrudes Lacsina Swing, Primitiva Pangilinan, ampo i Charito Roman na mag-40 days ngeni pu. At para karing Legion of Mary. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, at ing sabla tamung intensyon, tahimik tala pung idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, dinan mu ke pung kababan, ban kanita akit mi ding sablang taung mangailangan king kekang pansin, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu reting ain a yayampang mi, at bustan mung ing kekang kasuyuan pagdala ra keng tula at ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus na kami king ligaya a ginawa kekami anting lahing pinili at banal a balayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kababaluan, mumunan dili pu, makisabi kung mayap kareng mangasikan a lalaki kilwal, pisopan-sopan tala pung ibalik dening tolda keng dati dang lugar pu. I Edmond, nung nukarin ka, pakituru nukarin la dapat mikana rening tolda. Salamat pu. At dinan ku pung mayap oras deng dakal tamung volunteer na memahala, migkontrol kareng pebakuna napun pu keni king parokya tamu. Salamat pu karela ngan. Kaybat, paganaka pu kareng EMDC, meputut ya ing kekatamung seminar, asahan da na kayu mung simba itang Biyernes, alas 5:30 ning gatpanapun, October 29, kaybat itang seminaryu, Sabadu, alas 8 anggang alas 10, bakong mi-commission pasibayu keng daratang a Domingo. Atin tamu pung Living Rosary, anting panyara king bulan na ning Rosaryu, ngeni pung Sabadung daratang, kaybat na pu ning misang alas 5:30 ning gatpanapun. Keni namu pu kilub pisamban ing Rosaryu siguru, ban kanita nun man muran, e ta na pupulai pu. Kaybat keng tutuking Domingo, October 31, matula taya pung i-bless ing meyari nang gazebo na mumuna dang proyektu ring kekatamung Fiesta Committee ining banuang Ayiti, kaybat i-bless taya rin pu ing phase 2 na ning kekatamung columbary. Kaybat na pu ning misang alas 6, keng October 31, ining Dominggung daratang. No, October 31 to November 10. Tandaan niyo pu ini. Sabadu anggang November 10, makasara ya pu ing sementeryo. Bawal pupuntang grupu-grupu or miyagnan-agnan king sementeryo karetang at mapilan a aldong areta. So, nung buri yu pung pasyalan ding kekong miyangubie, ngeni na pung Domingo, angga king daratang a Sabadu. Libre ko pu. O kaya kaybat na ning November 10, kanita yu pu dalawan. Ikami pu reng EMDC, i-bless mi la pu reng gang pansyun, magumpisang Miyerkules, alas 4:30 ning gatpanapun. Bayu pu ing misa tamu keti, lumibut na kami king sementeryo, balang bendisyunan deng gang pansyun. Kayabe da pu reng EMDC. Aduan ku pu kekayu keng November 1, isulat yu pu keng metung a papil deng lagyu da ring gang kekayung miyangubie na buri yung panalangin. At detang papil a reta, agnan talang ikana king metung a kawa keni, nung nukarin silaban la, anting panalangin a yasuk munta banua. Atin tamu pung misa keng November 1, alas 6 ning abak, keni pu king pisamban tamu, alas 9 ning abak, king Barangay San Nicolas, para karing miyangubie. Kaybat pu, kapanyausan pu karing dakal tamung kapatad a kakasal, John McLean Alera ning Santa Ursula, kasal ya kang Raven Estrella, i Francis Bustos ning Santa Ines, kasal ya kang Jenny Rose Muan, i Rosen Jasper Tayag ning San Fernando, kasal ya kang Pauline Dayan Kayanan ning San Miguel. Ngeni pung Nobyembre ing kasal da. Pasalamat ku pu kekayu ngan. Deng gang kolekta tamu anyang milabas a Domingo, minabut la pung maygit 21,000. Ini pung mengalabasan a Domingo, mag-average ta na pung 20,000 ing paruminggu. At deni ngan pu, mibie la pu keng PPC para king gastusan na pu ning parokya tamu. Ausan ku pu reng kamag-anak da reng miyangubie, i Nerissa Domingo, Emmanuel France, Rosa at Jose Bustos, makalibing la pu kening apartment na dapat ta nang lasakan. Luma ne pu itang apartment, so pakikua yu pu reng butul da rening miyangubie yu, and then ikana la keng lulanan butul pu keni mu rin king cemetery. Kana la pu reng lagyu king opisina, nung atin bisang mangautang, atin pu karin. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu. Taus-pusu ku pung pasalamat king pamisan metung yu, king pamakiabe yu karening programa na pu ning kekatamung parokya. Dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para pu karing sarili tamung intensyon, at para king intensyon na ning kekatamung bansa. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Birhen ning Santo Rosario, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Dakal mu naman pu salamat keng kareng midaun kareng bulaklak tamu king altar. Ampon assignment tamu. Simple ya mu pu ing assignment. Luklukan yu pu anggang 3, 5 minutu reng apu yu ampon ding anak yu at pakiramdaman yu ring kuwentu da. Tamu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mimingat ko pu king pamanuli yu, salamat pu king kekong pamanagun. Good morning pu.